Pinianaralo por Phaikri Sira Minute Thongkeba por Anti-Corruption Youth Power of Assam Central Committee la pen Karbi Anglong District Committee hin pen Dipu Press Club asa hemalong tong sekot pen Pherangkia mai kangmi Pherangkia mai ki phaponan ko katheke kedam tang jakhongpo ni Phaikri ki thomalni otlang no arjan kasalang pen tangka ke hangparu hom pen Turu Singh Tero na phan police atum kangnang ponalong nilitum pen ke Turu Singh Tero na phan pen ke thangnat kachrap avi pusi Pherangkia thingno lampurapi Ate Turu Singh Tero na phan ke kedam tang wosik ni phan krapho arni nilitum Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Kongchin banga hoi pen ke ingkhang et Lasi nilitum asonga men klang roke ningduk lopusi Pherangkia mayalong ningje Lasi labang so puthak alam kike asong pen thang kachrap ave la pen ningduk lo Monon pit lason nile tumasong aphan nongno ke jojede jia phan stodak pen pachini ponoposi mei phua hin pen Pherangkia mai doboma ho thanpo Aprangsi than pon jalam mangi pini da presmit kangni nang ko alam thege la pulo non kedam tangan alam la hedi non kedam tang alam non hepjong la nitum central committee wang lo central committee la pen district committee wang pen dak lam thege jai pon ateng pensin nilita jai pon chot pon niliban pe clarification le athimate nilita jak regional committee non bank ke president arpusi deng pon delo lasi president apu deng pon dera phi inke non hejong la ki phopon alam ki abang lason henlo je la bang ke alam ki bang pholok lo je alam bang ke nitum long bang kichirap avidia si mandelo athimate kedam tang la 25 arni kedam tang 25/6/2023 arni athimate ho ladak nitum golaghat district along haladak my meeting pa dodam hot nitum kichitong don haladak chitong dona hot pen RD pipon pen alang phan chingki chethan lo la pen chingki chethan det pen amal alang bangka asi RD dojot pen ke claim kedam pon avedat a joine alang liphan puthot la 25 arni bangka alang phane suspense bipon koklo alang liphan suspend bipon kok alam the bang lason alang libang ke claim kedam bang asap so ke chirap avedat a joine lo amase suspend ma bipon koklo inke lalo inke non bangke min alam the bang lason lo news ke klang rok lo alang li abang bang ke phopon lo alam ki pholok pen aphi non ba alam ki pholok bang ke news ke klang bang ke nilitum organization bang ke Anti-Corruption Youth Power of Assam ini corruption youth power of Assam po amen ba hadak bang klang kle labe ke klang bang ke Anti-Corruption Youth Power Karbi Anglong amen se klang lo pusita me hala bang ke kunat organize dong alang tumbang ke claim pon ne alang libang toro bang ke angke la ke nitum ke chini ne dalo komat organize long pon nitum suspend bi kop na phi konat organize long pen to alang ki juan ton pen nong ke claim ne la ba nitum chini ne dalo stame ladak bang nitum amre kali pusipini clarification bang ki pipon lo cloud alam theke lalo